လည်း မရှိဘူး၊ ဘယ်မှာလည်း မရှိဘူး။ ရခိုင်လည်း မရှိဘူး။ ဘယ်သမိုင်းမှာ ရခိုင်ရှိလို့လဲ။ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya. Beci din ocúk accíl, ruza añára códeti, netot ai no fari. Allah dile háilla óti ekka ekka uiththé. Toi aijjó hoibálla mon no accíl, tobu hoó forer. Ki hoó forer? Héen hoilé kessú Mog ólor juab diya forer. Toi Mog hoó de íba ki? Ehón tará Rekain hoó, age Mog adde Rekain forok goró. Hítara accíl rakkúa koum, rakkóc ól, tará rakkúa. Ze rakkúa de ítara kosora, agi fun no dóito, mora círa háito, hái no fare de cis tará háito. Kanune gorí no fare de ham tará gorito. Hétolla taráre e Ruáingga zati báiye hínsa ekar gorí Mog hoito. Mog mani tecera goron. Baade tará añárar uçáne háice ai ai, kossóf, beng, lettinor bóra, ín tuaite háito. Háiyare añárar dhake aito saile añárar maincé tare Mog hotá juab dito. Mog hotá grammatically no hoito, ta dhaniyara no hoito. Ene banaiyare ekka Mog hotá hoito. Faní dóriya ai en hoito. Faní dóriya mane fun dúi ai. Ar théng sáf gorí ai en hoito. Awe Rikain. Ki hoito? Hé Mog, Mog hoito de tecera goitto de. Ferot a. Héen hoi tecera goitto de ferot. Rikain. Faní dór. Aijjó Ruáingga hotár mazé faní loi dúi ai nai. Faní dóri ai en hoó. Héen hoó né onora? Naki duo hoó? Faní dór en hoó. Faní dór mane Rekain. Rekain zeón hoó hítara eka tuáñre ebecót aññí fun dúi aiccí. Toré eçe ende aiccí de no hoó, aññí ki hoibó? Tar baade te aññí Ruáinggar muntu aññí, ami Rekain, Rekain. Aññí dúi aiccí, dúi aiccí. Híyan bóle tarár nam. Tará asól mazé rakkúa. Tará asól mazé ki? Rakkúa. Rakkóc ól. Rakkócoré añára adúiya gúnda táito de tolla Mog hoitam. Tarár ki hoitam de? Mog. Mog hoi de yíanor mazé toó tará añárar loi gañitta bitta hoó de óile, añárar maincé ki hoité? Mog, adúiya Mog. Mog mani adúiya, tecera goittam de. Faní dóri ai, Rekain. Héen hoilé aññí faní dóijji héen hoito, ki hoito? Ami Rekain, Rekain. Aññí faní dóijji héen hoito. Aijja híyantu tará hoó de añára Rekain. Hoó de Ruáingga. ကမ္ဘာ့သမိုင်းမှာလည်း မရှိဘူး၊ ဘယ်မှာလည်း မရှိဘူး။ ရခိုင်လည်း မရှိဘူး။ ဘယ်သမိုင်းမှာ ရခိုင်ရှိလို့လဲ။ Hon သမိုင်းမှာ ရခိုင် asé de? Rekain hoçé asé de? Háiya corom táa foribó. Farra mici, tarra mici, accá mici koum. Dórmo yó nai, bisar ó nai, corom ó nai. Ze koum. Aró hoór. Hoó de 1884 mazé Bormaye Arkanoré hári loiyé de, yá kingdom accíl. Bormaye hári lodde Arkan ma badcá accíl de íte Musolman koume. 1884 mazé Arkanoré Bormaye hári lodde ottót Bormar mazé badcá accíl ba honnúa? Koume Musolman. Hítar átottú hári loiyé de. Aró sai. Hoó de tará háilla 1947 mazé Sitangottu aiccé de Sitengga ól, 1433 mazé. Zetará Fattorikilla accíl, Sandi Hán mosjid, Moge mosjid goilto ni?